Kan zate kan theih ṭulmi. Tu ka theihnak rei tuk ve lo. Pathian in theihtermi pakhat ka run lo sim hai ding. Salm 133. Pathian in minung pawl unau bangin hmunkhat ih um tlang hi a ṭha in a va nuam so. Aaron ih lu ihsin a khahmul le a kawrfual hngawng tiang a luangmi olive hiak sunglawi bangtuk a si. Hermon tlang ih dai tla, Zion tlang par ih a rung tlami dai tla bangtuk a si. Cutawkah Bawipa in thu in tiam ih thluasuahnak in pek. Cuih a thluasuah cu kumkhua nunnak a si. Cutawkah Pathian in thu in tiam ih thluasuahnak in pek a ti. Cutawkah a timi te hun rel ta dawh. Pathian in thluasuahnak in pek cu khuitawkah so um timi kha Aaron ih lu par ihsin a khahmul ah, a kawr ah a rung luangmi olive hiak rimhmui vek si ti ka ruat rero ih, hi thil hi cu thuhrimnak ah tidai hnun siava ti vek hi lu ihsin luang sehla khahmul ah mi hmai kawr ah rung tla tuah lo sehla a sunglawi ti na lung ka zum lem lo. Thuhrimnak ah hnapti ti vek, tidai nawi sia ti vek maw, buhhang ti vek, thil tisia luang sehla hi hi a sia zetmi si. Hi Baibal ngelcel hi ka rak ruat ih, puithiam ih lu ih a luang ih a khahmul ih a tla ih a kawr ih vung for cu mawi a ti Pathian in. Cucu ka mangbang lawlaw ih nan ruat dingah ka run lo pe duh nan zate. A mawi a ti Pathian in. Cucu ziang so si ti le Pathian ih minung pawl hiti lungrual te ih um tlangnak kha si kha kha a chimnak. Curuangah hiti lungrual te ih um tlang kha ziang vek khal in sisehla Pathian hmai a mawi zo ti kha Pathian in sim duhmi si. Kan Pathian sunglawi sin seh. Cumi hi a sunglawi tuk. A mawi lo zet nan timi khal Pathian min ih lungrual te kan umnak hi a mawi thluh. Pathian min hmuh ah si cucu. Pathian si mawi titu. Cule cutawk cia khan si Pathian in thluasuahnak in pek. Thluasuahnak ka lo pe timi cutawk cia khan thluasuahnak in pek ruangah hiti vekin lungrual te kan ummi hi a menmen a si lo timi sunglawi tuk thil pakhat a si timi kha sisehla, committee tin, mai committee tin cio ah maw kan lung a rual a si le khai a por hnianghnomi tidai vek a si ih, zihmui vek ah Pathian a ngai ih a mawi a ti. Cun committee tin cio kha kawhhran ah kan hun komkom aw ih, kawhhran bur khat ah cuvek kan si lala le, lungrual te kan si lala le, Pathian in a mawi a ti. Cu a mawi tinak parah cun a um men lo, thluasuahnak a pe ringring. Cumi khi Pathian ih himi Salm sungin cah ta duhmi, ka run rel ta duhmi sisehla.